Mana yang kakak di roh pada sabi sih Yang kaktus ini soal. Yang di apa sawo? Yang dia berapa sih? Dia berapa saja yang kai? Ya kada kasus saya na. Ya rasuk saya. Pungkaham jotono tini unke kuno blog kene wai faya te kuno video kene wai faya tini ke sungsar ase fayoi mane borok ngoi ase fayoi jotoni kaisa kotor samung klain thang tongo jotoni samung kotor ingke obono sungsarok borok munisyo ngoi ase phemani borok bai borok no subanani sugya tei kurui borok tei bemar thongborok laijak abohai borok no subanani bagoi tini o ang video senamani ngo ang tei an dol khoroksa tei koyekjon tongo chini parani chini okra rok borok bai chung miliwui chini para o khoroksa sak hamyang jak belai khano sugya nukhung dulal tadi hinoi tei bini ma khoroksa simi tongo tei bini busla ke dulal tadi belai khano sak sori hamyang jak tei obai ke rang ekdom kurui bono nukhung ko bini ma bo buini nogo kamla khaisai tongmani ingke tabo gwatin jorao buinaro kam bo maya kamla bo thangmaya ingke abo jorao no dulal tadi ni bini dadu buthuikya tei tabo ingke sak bai thang dulal tadi sak sora hamyangoi klaijak ek mas wngkha no klaijak bemar hamya tiurma rok tei bisma sajangma rok gona sajangma rok abo khnaoi tei abo hai nukmani boro ang belai khana dukhu nangkha aboni bagoi ang an dol bai khe chung wansuk laikha je chin parao je tongnai rok je nukhung tongnai rok boni nukhungo thangoi je mantui khe chung chubalaina hini chung wansuk laikha ingkhe tini horo chung joto nukhung thangoi dulani bagoi chung chubasu sanlainai ingkhe chung je manmani orang no tini no chung yapari ranai ingkhe abono tini chung busu joratu chung rang collect khlaimano dulal tati bagoi chung nailainai ingkhe norok bo video pulan sini pai thak jora nai tongdi tini video ingkhe belai khano nangmani borok muni songo asa phemani abo chubasu abon joton kotor kok abono nuknai ingkhe angbo je mansak video ti sanai horo angkhe sukila ringlak tini horo si chung rang thumui collect khlaiya kunoi nok burum thangoi chung dulan bagoi je manmani chung thumlaina hinai wansok tongo haibano rang busuk kari manu chung saimya ko tabo hingke bini nok thangnai bini nok kisa thangai kunoi bini nok rok tei bo bahai condition tong abo norok no phunuknai hingke norok horok hingke chung koyekjon thangoi para o bini bai chung rang thumlainai bo bini nok ni borok sono saya je abai khlaidinai haibano chung bono khairok man bagoi chung chubana musungkha tam hingke abo hingke ang bo belasin khairogo ang chugi khoroksa borok no ang bagoi abo hai jora khe chung parao tongmani ba para porti bisi chung o bai ke chugi borok no ke chung sugoi ti sairo hanani abo chini kortei kota gabon bagoi o video pulansi pai thak jamna tongdi tabo hingke ang norok no phungnai bon nok tei aje sori hanya bini bahai condition dong so hambai jotono norok pulansi pai thak jora nai tong dulani ni bokhorok sauna kisa engkai totra khai Totra udah. abo sawa yang dige engkau engkai bisma beng sakti sa Yang dia berapa sih? engkai rogai mena rong jojora ka Taba sai tong na bisma. engkai himbe do sa Yang kayak apa? rogai bo sawo engkai rogai tongmai na bla no horo khai Habung thumaya belum. horo ba habung suthimya na Habung thumaya. am tige no phungai thangta Kamu tahu mungkin kau ai. nung miya ba khai ni no puro bokhor kaisa sa sap sa Bakrok sawo. Yang sinjak sinjak saya gitu. kisa phai jingo Sudah kayak thumaya ta. kaite ma tota na bisima khai abo buri khai কোন দিক মানে yang khaksa dige ro boda sa bisima Yang kaktus ini soal. yang dige ab sawo Yang dia berapa sih? dia berapa saja yang khai ya kada kasus saya na Ya rasuk saya. Dia raya kan sata. yang mau thang sa bani ne Oh ya kamu kan salah. Anjura sawo. Anjura. abono tung sab thanai tongo
Yang sini kakak tunggu, yang sini brother Romian, yang semua di sini kakak ditok, sung tabuk orang 4 jon, sung tanglai sin parawa sung tabuk, di nong haboy, sung coba sung bagus sung tumlane. Hambai itu kakak no, kakak 100 mau nona belakan hambai, musik na. Ngudi, ani sabi. Nah, udah deh, rokok deh, rokok deh, 300 tadi. Am saimian tam kan. Get saja kana. Sung hain hai, sung tabu tegesa nukunga sung tang dongo, oro sung sobasu sanan bagoi. Hambai. Sung thalai ka? Hambai yang do, hambai. Hambai, suno riman boya hambai. Hambai he. Cinta si poka. Hambai do, hambai riman bagoi. Sung tabu tegesa hain hai, tegesa nukunga sung hablai nai. Abo joto jin para bisingo khobjago. Mung baik kau sini ya, anda. Itu kok kasih itu. Itu kasih. Ini cuma yang mana? Saya mana belakang moy. Saya mana? Acha do, hambai kau kure. Gasung kok do. Kita orang numpang. Pakai hambai do. Gimana boy? Anderna. Yang sesuai ko, yang sesuai kita. Terus lihat nung episode dari mana boy nuna hambai do, lagi no. Media kasih nai. Siro. Tommy. Mia tahu sekarang satu sama nih. Hambai do no, mau belakan hambai. Bah, kiro. Tani आज kok kenal bro ha? Kok from sana na? Hambai. Sini. Lagi ya sama gue. Hah? Nung dulan so boy na belakang hambai do ya. Hambai. Enggak cuma thalai ka? Orang. Kamu kan? Ini tim thaka. Borak dol itu. Wajar. Ini dah. Bukan. Borak tahu itu lagi dol dari lagi. Hambai do, ada hambai. Hambai do. Hambai. Oh, dulan itu sore hamia. Nengkai bina kumu tu rangkuli cung saya mano. Abang bagoi cung kor jono para tungtang noi. Mana joto naga cung suba tu sana. Nengkai abang bagoi je man mani nukung ni simi bo hamza goi 30 50 100 200 je man mani abang cung biasa goi abo cung makan ke logo nu tinin jono jafari sini tera. Bo rang bai doktor pun ada tu abo hita karon. Sajun tege cuy me abla. Nengkai bo cing para bicing tong mani sini tu bana ni bo cini korte bota. Gan bagoi tabu kai ko ni aro sobe kata. Karena pomor itu. Do tiya daga. Thal thal ke do jo. Apa na? Oh ya ta. Ini dah 100 taka. Dar do. Hambai do. Oi. Dula khai butoi. Apa lagi kakak? Ingat. Itu juga. Mai ke mai sala kada. Ayo kai. Mai cari kilo.
Ada raw man kai budi tabo. 뭐 이렇게 또 살아서 뭐 Sasa. 먹으러 사진다 뭐 니 또 돌아 같이 또 사사고 Apa juga kan? Apa Enggak, mau kayak nali salen ta. 비시마 맞는 거라 아주 그렇구나. 그러나 오늘 Cái đó bố rồi có thằng này mà số tòng. Đây sẽ bố nó phải dính thấy đó rồi là nó. 너니 양 세트잖아 어머니까 এই এটা তো ফল ফকরা খাইতে দিছে রে ধন্যবাদ হ্যাঁ জানো তুমি যে দিছে ধন্যবাদ দিতে লাগে তুমি তো এই তোমার টাকা দিবাটা নষ্ট করিয়া বলছো আচ্ছা নানি ইতে ঠিক করব না আপনার নামটা কি লিখে? সুমতি রে সুমতি। জালারে সমর 양씨도 아니 Ono kare kakan ro kada bin na mane. Rồi 100 xí đến. Kakani. 한시 양사고 Nên là thêm mặt trong của nó. সমর 아니 씨도 아리셔 뭐 영리 봐 Kakani ekso na. 신께시야 다 잡았잖아 지금 뭘 찍어내 해줘 다 돌려 됐다 돌려 차려 봐 1 2 3 4 아우 가서 비스나 거. 20 21 22 50 중 total 답수 돌아와 22 টাকা খানারা 22 engkai te bad bagi bo khana ro bo yaw kelai khangke jung abo khana di phanai do tabok jung je thoma nikai jin yaw kelai manikai 22 te baksa baki riya tongku abo jin han kelai jung khana bo te heri di phanai phanai Chơi gì? Tất cả đi. 어, 맞네. Sala. Nó chung mua. Nó khai cái nói. e ur phai ro 사조 사조 살아야 가나이. 중간어 진이 바라네. 호이때 중간어 그렇게 뭔리. 중. 잘이나 함나 보고. kaga busu total kaga busu rang 랑 동거 2250. 중. Kumauna Cara na kayak dia dapat sana tanya kita. kita bang kecil. Kurang baik nungin caranya dokter terang baik mukhi. extra খাই দি বাজে কোনো পৃথিবী পাই দিতা Ono no je namun ni kombes khari tu tiak. আবম বাড়ি ব যদি নই হেল্প লাগাং গাই পারাম বরং ন ই সাহর দি buzi kata আমি তো বলি যে পাশে পারাম jung tam khlaiman te sha apor jung masuk layan ta do Tunggu. Samul tunggu bongno sadi ko. Iku yang mau tunggu ini ka Romen tunggu bongno sadi. Nini ngono. Dapat thang pore bo mai pe mai sapai ta bongno. Mahal dokter tahu. Mai 나오 dapat so. 나이 나오 시도 나오 나이 시도. Nung si sadi sungtam nai thanai ga. Nung sakasi sung semenai. রাং হামিয়া বুতে মানে tabu bobo haing do ka dulani পারাম condition মানে চুরো সিং বিয়া পারাম বং ন কা abor ka আনি কিন্তু দিন তো কা কিছু 나오 বাদি 싶라 무디게 통보해 주세요. আবন সাব Au. আবো তো চুং সিং গে Abo. পারাম 저 তরি কা o jaga rangodo mo o jaga chini mungsimi yado o oro hamjago jo to para boron ri Parang kha bro ni. চুং সিং ন চুরো সিং কা হামতা নি দো যত পারাম বরক jo to no nung tabuk je malai no bo jo to bon ri No, no, kha hamjago do te- borong no hambai ri de ta abo se মুদো বাক্সা Parang তা mana parang bro no jo trono ham hin mone. abo hai কেমনা হামিয়া কেবা কা হামিয়া abo hai ta ননতে বেশি বসে মানে রিনামু জংমান বাকা সাও তাম দাকি থুমিয়া জং রিনানি নংনো বুইনো Waktu yang kan udah kurang mah kamu. yang makhum ge bakke ta barang ko Dia mau dokter sana perlu lu kan mana sama lu. jung ko jung jai jung lai ta jung Kalau kita bongno mana Sung sai dah. Bang kai. Anu soal kerja no kita. sai jong na je masa phungkaham jotono miao horungman bagoi bidu khlaiman lia tam ningke horungman bagoi te last to ke karin bothangka abon bugang bidu mia pairi malia ke ang sanam suman ko bono miao sungrang thumlai je rang kamani abo sung joto yafarka himke hamai maru chini paran joto borokno tam ningke borok bo kha kwar baike joto baike dulal tatin bagoi borok rang chupa churi laiman bagoi abon boi joto chini parani borokno ang hamjangma te khaka hamya pharo abhake borok dulan bagoi chuba oi manmani bagoi inke abhake no chung busana salake chung tebo chung subana nangnai tam ningke chung mo joto para bising tongmani ba abhake chung chuba chung rilai chung thangma hake chini protibesi te chin para bo chung develop ungnai unuting nai yao chini je team dulan bagoi rang kalai khlaine hanoi je nukum burum burum bo chung thangle mani norok nomba hambai maru tam ningke special baba engke chini kaka dito te kaka orun
hingke brother Roman tei ani dol somor tei ang kroksa chung je nokolai mani nok no jotono hambai ob hai kinu chung sakta laina nango tei ke sanamu chung mani hingke chung chubaso bo hai ke ba chung borok ngoi sungsaro ase phegengke jotoni kotor kuk ungkha borok bai borok no chung chubalainani tei chubalaina phurungke chung jat no naya chung chubalaina phurungke chung je কোনো জাত ফানং থো जों बुखाबागे जों सुबालाय नांगौ आबो जतनि कतरखौ आबो हायकेनो जे बर सुगिया बेमार हामिया नुखुं सुगिया बर नंगे जों सुबालाय नांगौ जत पाराव नंथो तामनिंगे जों अबाके जों बरक बरक जों सुबाला खेंके जे कुरि बरक ते बेमार हामिया बाबो किसाले हामनाय ते किसाले बाबो सुकनाय आबन बगे जों जत पालके बुसां सालके जों सुबासो रिलायना बागै जों जत पालके बासालायनो के आसनंनाय